To. Nelitum arjulonglo, dak Men Tisso arong. Non amen si Men Tisso erong, amen si pu seta dak rong kep, Karbi arong. Lok. Longle kedo-an. Non solar project aphan pu amat endetji pu. Government atum kipu, council atum kipu. Anke latum kipu ke, laso longle ke akejoi ahemphu ave kipu. Seta lake Sixth Schedule ateng pen ke akejoi kalilo, ahemphu kave kalilo, dak ke do-etlo. Lake Sixth Schedule ateng pen langdamlote lake NC alongle ta kali, lake non cadastral ta kali, lake bang patta kachipitanglo Karbi aron pen. Tribal atum aron pen patta kachipitanglo. Lake Sixth Schedule ateng pen accept vek nangji, deng vek nangji. Ante ilitum aphan la solar project puke ale thangta avedetji. Netum thihek pensi pulo, lake thangta ale avedetji. Ilitum hydroelectric power ta do-etlo. Amtereng ta dolo, along kaprek kaprek ta dolo. Umrangso ta dolo. Seta halaso pen ilitum sakori leke longdun ta kali. Lapen a light ale amen leke longdun ta kali. Amtereng abang ke ame ta itum longdun thedet thangjang lake ha Guwahati ponlap abang ke. Lasi non ta laso solar project puta daksi nangbitanpo, ale ame abang ke itum longdun thedet leji lata. Ako Assam government jongsi klem ingtung pulo tangte bang ha China keklem ason. Ha ba India government si, India si ke-enji pu mati di. 80% ke India si ke-enji pu ke ante. Ampen 20% si Assam state ke-enji pu ke. Itum Karbi Anglong abang ke thangta ave. Ante India pulote, India adet ke hagor si komthip ke ante. Lake talu si komthip. Haladak si lam melo le bang China atum keklem ason. Lapen Assam ta la Brahmaputra langroi kengkeng klem melo ke ante. Lasi ilitum ke laso alongle kipiji ke aron ave. Lapen ilitum jongsi lapu pibomlote lake Karbi Anglong ke kevirlo. Abinong ke laso solar power pu ke amen si ke-enchot anat lake. Backdoor pen. Backdoor pulote anung alathu anghap pen nangkelutsi itum ahem abostu alongle nangkacheraiji aphan keklem chotlo lake. Backdoor pen nanglutsi itum Karbi Anglong alongle nangkethi akam si keklemlo lake. Lake ilitum chekroidun nangnelo. Dak chot kali, along kaprek ta chekroidun nangnelo. Lapen lapuson aphan chot lapu kali. Kopine a-company tangho. Yai. Ingchin nangketuk tangho. Medicine aphan tangho. Kopine ne nangke-en ke lake. Lake itum alongle nangkethiji aphan lok si keklemlo. Lapot itum chekroidunde pusi dak pini meeting along ta rat atum anta chi-iklinglo, alanglitum chekroidunde. Labangso la Rongkep arat atum aphan laso solar project along la thangthipji ap nangtum ning chethedun ma? Netum ke ning thedo, lake people's power lake di lake, people's power. Monit atum ajakong. Daksi chepeklang nangpo. Lapen la mo election ahut anke la non la solar power nangkebiji pu atum aphan anke lake perem koi masi lo lake. BJP ra jasemet ke. BJP atum aphan perem koi masi lo. Lapen National Party atum aphan perem koi masi lo. Pupete ilitum adet ke jokjelo. Nangtum latum la Rongkep arat atum aphan mate la border non ke laso arong area alongle si kesung lapen all Karbi Anglong alongle si kesung lo poteng lo. Lasi laso along nangtum kevangjilang ani ta lapuson adap unthip lang ma? Netum APHLC atum ke lake netum a-duty lo lake adap unthip po. Laphan si netum APHLC ta selam lo kante. Netum High Court case kan po lake. Thurpak po lake. Ako rat atum thurpak te bang Punjab ningke court case ta klem ke he. Rat atum thurpak lote bang ke government atum klem un-edetji le lake. Apotsi rat atum ke thurpak po lake. Karbi chot kalilo, kaprek a-tribe atum ta nangjoin dunpo lake.